الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، نلتقي وإياكم في هذه الليلة المباركة، وليلتنا هذه هي الليلة السادسة عشرة من شهر ذي الحجة الموافقة للسادسة عشرة من شهر أغسطس لعام 2019. كعادتنا نفتح كتاب الإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى في هذه الأمسية أو في هذه الليلة، وكتابه الغني عن التعريف بعنوان رياض الصالحين. وما زلنا بصدد قراءة الباب الثالث الذي هو باب الصبر، وقد شرعنا في قراءة الحديث 27 في الدرس السابق، غير أننا لم نصل إلى غايته، وهو قوله صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله له خير، وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن، إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. وبقي الجزء الأخير من هذا الحديث حتى نتمه بإذن الله تبارك وتعالى، حتى ننتقل إلى الذي بعده. Mes frères, nous nous réunissons comme chaque vendredi soir afin de lire et d'étudier ensemble le livre de l'imam Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf al-Nawawi, rahimahullah ta'ala, connu sous le titre du Jardin des Vertus, Riyad al-Salihi. Nous sommes toujours dans la lecture du troisième chapitre du livre, le chapitre relatif à l'endurance, la patience au fait de supporter les difficultés. Et nous avons entamé la semaine dernière la lecture du hadith numéro 27 sans avoir pu le finir. Le hadith qui nous dit qu'il y a un étonnement dans l'affaire du croyant, car tout ce qui lui arrive est pour lui un bien, mais cela n'est que pour le croyant. Lorsqu'il lui arrive une réjouissance, alors il fait preuve de reconnaissance et c'est pour lui un bien. Et lorsqu'il lui arrive un mal, il fait preuve de patience et c'est ainsi pour lui un bien. Donc il nous restait à voir la dernière phrase, de la dernière partie de ce hadith-là avant de passer au hadith suivant, Inch'Allah ta'ala. Donc, نختصر في التذكير وهو أن أمر المؤمن يختلف عن أمر غيره من الناس، لأن الناس إذا أنعم الله عز وجل عليهم بنعمة لم يشكروا الله عز وجل عليها، وإذا ابتلاهم ببلية لم يصبروا كما ينبغي لهم أن يفعلوا، وهذه عادة الناس. أما أمر المؤمن فمختلف تماما عن أمر غيره، وهو أنه إذا أصيب بنعمة شكر لله عز وجل عليها، وإن أصيب ببلاء صبر لله عز وجل عليها، فلذلك كان أمره دائما خيرا له. لكننا قلنا أن قوله عليه الصلاة والسلام وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن، أن المقصود هو المؤمن الذي بلغ كمال الإيمان، لأن الناس في إيمانهم على درجات متفاوتة، فمنهم صاحب الإيمان القوي ومنهم من هو دون ذلك في الإيمان. فصاحب الإيمان القوي ليس صعبا عليه أن يشكر لله عز وجل على النعماء ولا أن يصبر عند البلاء. أما صاحب الإيمان الضعيف فقد يصعب عليه مثل ذلك. ثم قال: إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له. وذكرنا أن من كان لله شاكرا زاده الله عز وجل من فضله، ومن كان كذلك يجب عليه أن يشكر لله عز وجل مرة أخرى، فهو يدور بين النعمة والشكر عليها، وبذلك يصير إلى درجة الشاكرين، وهي درجة عزيزة لا يبلغها إلا الخلص من عباد الله سبحانه وتعالى. وبقي نتحدث عن الجزء الأخير من هذا الحديث في من أصيب ببلاء بضراء. والضراء هو ما يتضرر به الإنسان، كل شيء يضره، سواء كان ذلك في نفسه أو في أهله أو في ولده أو في والديه أو في أمواله أو في أرضه أو كل ما يدور حوله ويتعلق به.
كل شيء يتضرر فيه ويصيب ويجد فيه ضررا على عليه أو ما يكون قريبا منه فهو فيدخل تحت مسمى الضراء. فإذا أصابته ضراء صبر، والصبر هنا قلنا أن الصبر ينقسم إلى ثلاثة أقسام: صبر على طاعة الله، وصبر عن معصية الله، وصبر على أقدار الله المؤلمة. والقسم الثالث من أقسام الصبر المراد في هذا الحديث هو الأخير، وهو أن الإنسان المسلم المؤمن إذا أصابته ضراء يجب عليه أن يتحمل وأن يتحلى بالصبر، والصبر على الأقدار المؤلمة أن يمنع نفسه من أن تتضجر ومن أن تتسخط ومن أن تعلن الغضب والمعارضة لقضاء الله عز وجل وقدره. فيجب عليه أن يستسلم تمام الاستسلام لقضاء الله عز وجل وقدره، وأن يرضى به، وأن يمنع نفسه من أن تظهر شيئا من المعارضة أو من الاعتراض أو من التضجر أو من التسخط. وتمام الحديث وفائدته الكبرى أن المسلم لا بد أن يذوق شيئا من الأقدار المؤلمة في حياته، لا بد، مصداقا لقول الله تبارك وتعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. اللام موطئة للقسم، والنون التي تلحق آخر الفعل للتوكيد. فهذا بيان على أنه لا بد للناس أن يصابوا في شيء مما ذكر في هذه الآية: ولنبلونكم بشيء من الخوف أو الجوع أو النقص الأموال والأنفس والثمرات. لا بد، لا بد. فأنت ولو عشت طيلة حياتك معافى بعيدا عن كل نوع من أنواع المشاكل، لا بد أن يكون حولك ممن استقر الحب في قلبك تجاهه أن يصاب بمثل ذلك، فتحزن وتقلق على صاحبك أو على حبيبك أو على قريبك، وبذلك تكون أنت أيضا مبتلا كما ابتلي هذا القريب أو هذا الحبيب. إذن المسلم دائما يدور بين السراء والضراء كغيره من الناس، لكنه يختلف عن غيره من الناس في كيفية تعامله مع هذه الأمور. إن أصابته سراء كان من الشاكرين، وإن أصابته ضراء كان من الصابرين. وقد اختلف العلماء قديما على أيهما أفضل، الغني الشاكر أو الفقير الصابر، أم الفقير الصابر، على قولين معروفين عند أهل العلم. وخير ما قيل فيه ما جاء عن ابن تيمية رحمه الله تعالى أن خيرهما أتقاهما لله عز وجل. فقد يكون الفقير صابرا وقد يكون الغني شاكرا، وخيرهما أتقاهم لله سبحانه وتعالى. قال الله عز وجل: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال عليه الصلاة والسلام: لا فرق بين عربي ولا عجمي إلا بالتقوى. فلا يهم إن كنت ذا ثروة عظيمة وصاحب أموال طائلة، وإن كنت من الأغنياء ومع ذلك تشكر لله عز وجل ليل نهار وصباحا ومساء، وتنفق أموالك فيما في سبل مرضات الله عز وجل، أو كنت من الفقراء فتصاب بالفقر والضعف والمرض والجوع وغير ذلك، وتتحلى بالصبر دائما وأبدا، ولا يرى منك أحد أثر تضجر أو تسخط أو غضب، فخيرهما عند الله عز وجل أتقاهما له سبحانه وتعالى. Donc on résume brièvement le début du hadith, du moins le hadith en question. عجبان لأمر المؤمن. عجبان, c'est-à-dire que l'affaire du croyant suscite l'étonnement auprès de celui qui sait faire preuve d'observation et qui est attentif. Pourquoi est-ce que l'affaire du croyant suscite l'étonnement? Parce que tout ce qui lui arrive est pour lui un bien. Quoi qu'il puisse le toucher, ce sera forcément un bien pour lui. Mais cela n'est que pour le croyant. On a vu la semaine dernière que
lorsque le prophète sallallahu alayhi wa sallam, cela n'est que pour le croyant, il fait référence au croyant qui a atteint la perfection de la foi. Parce que la foi, nous ne sommes pas tous égaux face à sa force. Il y en a qui ont la foi plus forte que d'autres. Donc on a tous la foi, à la base, nous croyons tous dans les mêmes choses. Mais la force de la foi aidera le croyant à faire ce qu'Allah lui ordonne de faire et à délaisser ce qu'Allah lui interdit de faire sans qu'il n'y trouve de difficulté, contrairement à celui dont la foi est faible, pour lequel ces choses-là ne seront pas aussi simples. Donc nous ne sommes pas tous égaux face à l'intensité de la foi, même si nous croyons dans les mêmes choses. Croyons en Allah, en ses anges, en ses livres, en ses prophètes et messagers au jour dernier, et à la bonne destinée et la mauvaise. Cependant, les gens face à ces piliers, face à la foi en général, ne sont pas tous au même niveau. Donc, le seul parmi les croyants pour qui tout ce qui lui arrive est pour lui un bien, et qui donc se comportera de la meilleure façon face à ce qui lui arrive, c'est celui dont la foi elle est complète, dont la foi elle est parfaite. Parce que c'est par le biais de cette perfection de la foi qu'il sait réagir face aux bonnes choses qui lui arrivent, comme il sait réagir face aux mauvaises choses qui le touchent. Puis il dit, alayhi salatu wassalam, in asabatuhu sarra shakara fakana khayran lah. Et la semaine dernière, on a beaucoup insisté sur ash-shukr, la reconnaissance, la gratitude. Donc, Allah tabaraka wa ta'ala nous fait donc sa grâce, nous offre ses bienfaits, sans compter, sans limite. Et le croyant se doit d'être capable de reconnaître la grâce d'Allah lorsqu'elle le touche, comme il se doit de ne pas l'oublier et de l'évoquer, comme il se doit de faire preuve de gratitude envers Allah Azza wa Jal, en sachant que le bienfait qu'il a touché ne provient que de lui. قال الله تعالى وما بكم من نعمة فمن الله. Quel que soit le bienfait qui vous touche, il provient d'Allah Azza wa Jal. Puis de chanter le remerciement qu'il a envers son Seigneur avec sa langue et d'appliquer le remerciement envers son Seigneur à travers ses membres en l'obéissant et en délaissant sa désobéissance. Et enfin, qu'il utilise ses bienfaits dans ce qui satisfait Allah Azza wa Jal et dans ce qu'il aime. C'est ça, être reconnaissant envers son Seigneur et faire preuve de gratitude. Dans les oreilles. Et déjà, moi j'ai une grosse voix, alors si le micro il est. Ouais. Ah, il est fort, Inch'Allah. Vas-y, change, t'en donne. Comme ça, moi j'ai le temps de boire un petit peu d'eau. C'est bon. جزاك الله خير. اي ما فيش لا تفي ولا مش سي سلا سي سي نعم با ولا با يا با دوتو en fait c'était un celui-là et celui-là aussi à moins que non même pas. Alors, veuillez excuser la gynécologie par ce problème technique. Patientez avec nous, nous revenons dans quelques instants. La télé, t'envoie une page de pub à la télé. Ah, mashallah. Non, c'est pareil. C'est pareil. On va pas grésiller, peut-être. Essaye aussi. C'est mieux. Barakallah, fika. Khoda al-Fadr. Grésille ta khayra. Donc, qu'est-ce qu'on disait ? La gratitude. L'un ou la ? La gratitude, non. C'était quoi cet été, Inch'Allah, opérationnel. Donc, la gratitude. Reconnaître le bienfait. Savoir qu'il vient d'Allah. Chanter ses louanges en le remerciant avec sa langue. Remercier Allah à travers ses membres en lui obéissant. Et enfin, se servir de ses bienfaits dans ce qu'il aime et ce qui le satisfait. Puis, lorsqu'on agit ainsi, qu'on est reconnaissant bihaq, réellement, qu'est-ce qu'il se passe ? Allah Azza wa Jal nous rajoute. Déjà, on a dit qu'il nous récompense par ce qu'il nous ordonne de lui remercier. Et lorsqu'il nous ordonne une chose et qu'on lui obéit, il nous récompense. Puis, il nous rajoute
de ses bienfaits lorsqu'on est reconnaissant. Et enfin, il nous aime. Wallahu yuhibbu ash-shakirin. Allah, il aime ceux qui sont reconnaissants et qui font preuve de gratitude. Et quand Allah Ta'ala il t'aime, comme dans le hadith al-Qudsi, كُنْتُ سَمْعَهُ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ وَيَدَهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا وَلَئِنْ سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّهُ وَلَئِنْ اسْتَعَاذَ بِي لَأُعِيذَنَّهُ. Comme dans le hadith al-Qudsi, lorsque j'aime mon serviteur, Allah Ta'ala il dit, je deviens sa vue avec laquelle il voit, son ouïe avec laquelle il entend, sa main avec laquelle il saisit, son pied avec lequel il marche, et s'il me demande, je lui donne, et s'il cherche refuge auprès de moi, je lui accorde. Donc quand Allah Ta'ala il t'aime, tu as tout gagné. وَكَمَا قَالَ الصَّالِحُونَ مِنْ قَبْلِنَا لَيْسَ الشَّأْنُ أَنْ تُحِبْ. Ça n'a pas changé. لَيْسَ الشَّأْنُ أَنْ تُحِبْ إِنَّمَا الشَّأْنُ أَنْ تُحَبْ. Ce qui compte, ce n'est pas que tu aimes. Ce qui compte, c'est qu'on t'aime. Parce qu'Allah Ta'ala il t'aime. Parce que tous ici, on va dire, moi j'aime Allah. Après, est-ce que c'est vrai? Qu'Allah Ta'ala qui le sait. Mais nos actes sont des témoins pour nos prétentions. Si nos actes suivent ce qu'on prétend, alors non, c'est vrai. Si par contre, à l'inverse, nos actes ne suivent pas ce qu'on prétend être ou ce qu'on prétend faire, alors ce ne sera qu'un mensonge de plus dans notre balance. Donc, Allah, il te rajoute, il te récompense et il t'aime. Et donc, quand tu sais qu'Allah, il t'a récompensé, tu le remercies parce qu'il t'a récompensé. C'est ce que disent les gens au paradis. Hein? Ils disent, Alhamdulillah, alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Lorsque les gens rentreront au paradis, ils remercieront Allah de les avoir fait rentrer au paradis. Donc tu remercies Allah pour sa récompense. Et quand Allah te rajoute de ses bienfaits, tu le remercies à nouveau pour les bienfaits supplémentaires qu'il t'a donné. Et enfin, quand Allah Ta'ala il t'aime, eh bien, tu ne peux que le remercier de t'avoir aimé. Donc le croyant, il est toujours lié constamment à la reconnaissance de son Seigneur et à la gratitude face à ses bienfaits. Puis, le prophète finit le hadith en disant « وَإِنْ أَصَابَتْهُ ضَرَّا صَابَرَ فَكَانَ خَيْرَ اللَّهِ » Ad-darra, c'est donc l'inverse de sarra. Sarra, c'est ce qui te réjouit, ce qui te rend heureux. Ad-darra, c'est ce qui te fait mal. C'est toute chose nuisible ou nocive qui donc te fait du mal. Comme on l'avait vu dans le bien dans la semaine dernière, que ça peut te toucher toi, en ta personne, dans tes biens, dans ta famille, tes parents, tes enfants, tes frères et sœurs, tes proches, tes voisins, ceux que tu aimes, tes amis. Toute chose qui te concerne de près ou de loin, toute chose qui te réjouit, c'est une sarra. Et à l'inverse, toute chose qui t'attriste et te fait de la peine et te fait mal, en toi-même, en ta personne, en ta famille, en tes proches, en ton argent, en tout ce qui te concerne, c'est une darra. Toute chose qui te fait du mal. Toute chose. Et même si quelqu'un, toute sa vie, il vit aisément et dans le bonheur et toute chose qui plaît aux humains en général. Même si lui, il ne peut pas dire, moi, il m'est arrivé tel problème ou tel malheur, eh bien, forcément, ça touchera quelqu'un autour de lui. Allah dit dans le Coran, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقَصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Nous allons certes vous toucher, vous éprouver. C'est une obligation. On ne peut pas y échapper. Il n'y a pas un humain ou un croyant dans l'univers sans qu'il ne soit forcément touché par une chose suivante dans le verset. Nous allons vous toucher, vous éprouver avec une partie de la peur ou de la faim, ou en réduisant autour de vous l'argent, l'argent que vous possédez, ou les choses que vous consommez, les fruits et légumes que vous consommez, ou bien même les gens qui sont autour de vous. Et tous ici présents, on a connu ça. Même si on ne connaît pas la faim, on ne connaît pas la peur, on n'a pas vu notre subsistance réduite, mais forcément autour de nous, on a perdu des gens qu'on aimait. La famille proche, les parents, les enfants, les voisins ou autres, les amis, les connaissances, on a tous connu quelqu'un qu'on aimait et qui est parti. Et donc là, on a été touché dans ça. D'ailleurs, on verra par la suite, dans le hadith qui suit et le hadith d'après encore, que l'auteur, rahimahullah ta'ala, il a regroupé dans ce chapitre-là des hadiths qui font référence à la patience face à l'obéissance d'Allah Azza wa Jal, des hadiths qui font référence à la patience à l'encontre de sa désobéissance, et aussi des hadiths dans lesquels le croyant doit de patienter face aux décrets d'Allah qui sont douloureux. Obligatoirement, on va y faire face, qu'on le veuille ou non. Alors, sabara fakana khayrallah. Et on avait précisé, comme on vient de le dire, qu'il y avait trois types de patience, d'endurance, du fait de supporter.
supporter face à l'obéissance d'Allah Azza wa Jalla, parce que l'âme refuse de se soumettre, alors il faut la forcer. Supporter à l'encontre de la désobéissance d'Allah Azza wa Jalla, parce que l'âme appelle au mal et il faut la forcer à ne pas se rendre vers ce mal qu'Allah nous a interdit de faire. Et enfin, supporter le décret divin, car Allah Azza wa Jalla décide des choses qui nous font souffrir, mais à la fin qui sont pour notre bien, comme on l'avait dit la dernière fois. Donc, la pauvreté, la maladie, la guerre, la famine, la mort, et ainsi de suite. Toutes ces choses-là qui nous touchent et nous attristent et nous font de la peine, mais à la fin, c'est pour qu'on prouve qu'on est soumis au décret d'Allah Azza wa Jal et qu'on l'accepte, et surtout, et c'est le mieux et c'est le paroxysme d'en être satisfait. D'en être satisfait. Sabara fakana khayra lahu. Et ainsi, s'il fait preuve de patience, s'il force sa propre personne, son âme, à ne pas exprimer son mécontentement, exprimer sa colère, ça arrive. Les gens, il leur arrive des choses, et là on revient à la force de la foi justement. Celui dont la foi elle est forte, il peut se passer n'importe quoi, il reste ferme. Il y a beaucoup de sahaba, beaucoup de salaf, depuis prédécesseurs, qui avaient des enfants très pieux, très vertueux, très intelligents, et ils leur disaient Atamanna mautak. Fort quand même ça. Ils disaient à leurs enfants, comme Omar ibn Abdul Aziz, rahimahullah ta'ala, il avait un fils qui l'aimait par-dessus tout. Il dit, Abunay, Wallahi inni la atamanna mautak. Waouh! Par Allah, je souhaite ta mort. Et là, l'enfant, il lui disait, Ya abati, innani la akrahu ma tuhibbu. Moi, ce que tu aimes, je ne suis pas contre. Il dit, justement, parce que je t'aime tellement que je sais que quand tu vas mourir, si jamais tu meurs avant moi, en fait j'ai mal rapporté la parole d'Ibn Abdelaziz, il disait, inni la atamanna an tamuta qabli. Pas pareil. J'espère que tu mourras avant moi. Et généralement, les parents, ils préfèrent mourir avant leurs enfants. Le fils pieux et vertueux lui répond, écoute mon père, moi, je ne déteste pas ce que tu aimes. Si tu veux, si tu préfères que je meure avant toi, qu'il en soit ainsi, si Allah le désire. Puis après, il lui explique pourquoi. Il dit, parce que je t'aime tellement que je sais que quand tu mourras, ce sera très difficile pour moi. Et j'espère justement être récompensé par Allah pour la patience dont je ferai preuve suite à ta mort. Donc lui, en fait, il ne veut pas que son fils y meure, parce qu'il l'aime plus que tout. Lui, ce qu'il veut, c'est la récompense qu'Allah lui donnera face à la patience dont il fera preuve lorsque son enfant, il mourra. Lorsque son enfant, il mourra. Ala kulli hal, ça, c'est des choses, nous, aujourd'hui, avec nos relations, on n'arrive pas à les comprendre. On arrive limite à se dire, mais ça ne se fait pas de dire une chose pareille. Mais avant, c'était normal de croire de comprendre ces choses-là. C'est d'ailleurs ce qui a poussé le fils d'Ibrahim alayhi salam à accepter de se faire sacrifier suite à la vision que son père a eue, qui lui montrait qu'il devait sacrifier son fils. Ya abati fa'al ma tu'mar. Ô père, fais ce qu'on t'a ordonné de faire, c'est-à-dire donner inshallah min as-sabirin. C'est pas à nous qu'on demanderait une chose pareille. Nous, le moment de sacrifier un mouton, on hésite. T'as vu, ça coûte cher. En plus, ça tombe pendant le mois d'août, il y a les vacances. En plus, je voulais changer de voiture. En plus, de toute façon, laisse tomber, il y a la police partout, on va nous attraper le mouton. Là, c'est pas la peine. Khrouf, maqdarnash alayh. Un mouton, on n'a pas réussi. Est-ce qu'on doit dire alors à Rabbi, tu demandes de te battre ton enfant? Tu veux le faire? Tu veux pas lui couper les ongles? Wallah al-musta'an. En fait, ce qu'Allah Ta'ala veut de nous, c'est qu'on sacrifie ce qu'on a de plus cher pour lui laisser la place entièrement à Allah Azza wa Jal. Donc quand tu as quelque chose que tu aimes beaucoup dans ton cœur, au point où il prend la place qui revient à Allah Azza wa Jal, c'est ça qu'il faut sacrifier. Si ce n'est pas les téléphones, les consoles de jeux, le sport pour certains, voyager pour certains, les femmes pour certains, les hommes pour certaines, j'en passe et d'autres, chaque chose qui prend le dessus dans ton cœur sur le reste, eh bien tu dois t'en débarrasser.
D'accord, Allah ne te demande pas d'en débarrasser complètement. Le sacrifice ici, il est symbolique. Il n'est pas réel. Tu peux très bien diminuer la cadence des jeux vidéo, du sport, du téléphone, des voyages, et continuer à le faire. Ce qu'il faut, c'est que la place prioritaire revienne à Allah subhanahu wa ta'ala. Donc, faire preuve de patience face aux choses qui font mal. Et après, celui qui fait preuve de patience, yasbir, il empêche son nefs d'exploser. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a vu une femme pleurer devant une tombe. Alors il a été la voir, il lui a dit, ya amat Allah, ittaqillaha wasbiri. Ô servante d'Allah, crains Allah et fais preuve de résiliation. De résignation. Résignation, c'est pas pareil. De résignation. Annie supporte ce qui s'est passé. Elle, sans se retourner, sans savoir à qui elle parle, elle lui répond, ilayka anni. Laisse-moi tranquille. Innaka lam tusab bimithli musibati. Tu n'as pas été touché par la même épreuve qui m'a touché. Laisse-moi. Elle n'a pas regardé qui lui parlait. Elle ne savait pas que c'était le prophète qui s'adressait à elle, sallallahu alayhi wa sallam. Alors, pourquoi tu ne lui dis rien? Il part. Plus tard, il y a des gens qui ont été la voir et lui ont dit, ah, Foulal, tu ne sais pas qui te parlait? Non? Qui c'était? C'était le prophète, sallallahu alayhi wa sallam. Alors, c'était Ahiyat. Elle a eu honte. Elle a été voir pour s'excuser. Alors, il lui a répondu, innama sabru inda sadmatil ula. La vraie patience, c'est lors du premier choc. C'est là que la patience elle est. C'est là qu'elle doit être. Parce que toi, tu es chez toi, en train de manger avec ta femme et tes enfants, tout se passe bien, tu ne crains rien ni personne. Ton téléphone, il sonne, c'est ton frère ou ta soeur. Tu t'attends à ce qu'elle t'appelle pour prendre des nouvelles ou pour te parler de sa famille ou autre. Et elle te dit, on vient d'apprendre la nouvelle de la mort de notre père. C'est pour ça que le prophète l'a appelé la mort, hadimul ladhat. La mort est la destructrice des plaisirs. Tu peux être avec tes amis, en train de manger un plat succulent, rire avec eux à gorge déployée et passer un bon moment, et éprouver du plaisir. Dès que la mort fait son entrée, le plaisir disparaît, il est détruit. Khlas. Et à ce moment-là, ton œuf, il a envie d'exploser. Comme on entend beaucoup de gens, mais pourquoi moi? Et pourquoi pas un autre? Pourquoi c'est moi qui suis malade? On va tous à la visite médicale, on se fait tous ausculter. Tout le monde va bien, sauf un parmi nous. On lui dit, écoutez monsieur, je suis désolé de vous apprendre ça, mais vous avez un cancer généralisé. Alors là, il y en a qui vont se dire, mais pourquoi? Pourquoi moi et pas eux? On a le même âge, on a vécu au même endroit, on mange le même truc, on fait les mêmes activités, pourquoi moi? Et ce pourquoi? Eh bien, il sous-entend que tu n'es pas d'accord avec la décision qu'Allah il a prise te concernant. Limite, tu lui reproches. Limite, tu la trouves injuste. Et Allah Azza wa Jal, ahkamul hakimin. C'est le plus juste des justes et le plus sage des sages. Et Allah Azza wa Jal ne fait point d'injustice envers son serviteur. Et Allah veut pour toi la facilité et veut pour toi le bien. Et Allah, il sait mieux que toi ce qui est bien pour toi. Et il sait mieux que toi ce qui est mieux pour toi. Donc toi, en tant que croyant qui est censé connaître ces choses-là et y croire, eh bien, au moment où le mal te touche ou bien que tu apprends la mauvaise nouvelle, eh bien, garde ces choses en tête. Garde-les. Et dis-toi qu'Allah, il veut ton bien. Allah, Azza wa Jal, il veut pour toi la facilité. Allah, Azza wa Jal, il veut élever tes degrés. Il veut expier tes péchés. Il veut te faire profiter de son pardon. Il y en a qui ne cesseront d'être éprouvés ici-bas. Ils arriveront devant Allah le jour de la résurrection. Ils n'auront pas un seul péché sur leurs épaules. Il y en a quand ils verront le nombre de hasanat qui les attendent le jour de la résurrection, ils diront, ya Allah, j'ai pas fait tout ça. On leur répondra, c'est pour la patience dont vous avez fait preuve face à l'épreuve. Alors ils diront, si seulement j'avais été plus éprouvé encore. Nous, on ne sait pas quelle est la finalité. Nous, on ne regarde pas plus loin que le bout de notre nez. Mais le jour de la résurrection, quand on verra la réalité, forcément, on souhaiterait que les choses aient été différentes. C'est comme chacun d'entre nous, quand il lève ses mains après la prière, ou bien après qu'il ait jeûné, ou bien à n'importe quel moment de la journée ou de la nuit, et qu'il invoque Allah Ta'ala pour des choses de ce bas monde ou de l'au-delà. Ya Rabbi, je suis célibataire, marie-moi. Ya Rabbi, je suis malade, guéris-moi. Ya Rabbi, je suis pauvre, enrichis-moi. Ya Rabbi, je suis faible, renforce-moi. Et l'akhirihi. Puis les jours passent, les semaines, les mois, les années, et aucun changement. Après, on se lasse. Et pire que ça, on perd confiance en Allah Azza wa Jalla et on désespère. Et on dit quoi? J'ai demandé à Allah et il m'a pas donné. Alors on arrête de nous demander et c'est ça qui met Allah Ta'ala en colère. Et le jour de la résurrection,
quand certaines personnes arriveront devant Allah Azza wa Jalla et verront des hasanat comme des montagnes, et diront, ya Allah, d'où vient cela? Ça, c'est pour les invocations que tu as faites ici-bas et que, auxquelles je ne l'ai pas répondu. Je les ai gardées pour toi ce jour pour la résurrection et je les ai échangées en bonnes actions. Et là, la personne, quand elle verra le résultat de ses invocations, auquel elle s'est accrochée, même si elle n'a pas eu de résultat, elle dira, ya Rabbi, si seulement tu avais répondu à aucune de mes invocations ici-bas. Donc là, on ne sait pas. Donc ça fait mal, ça. Ça touche. Ça attriste. Mais c'est Allah Ta'ala qui choisit. C'est Allah Ta'ala qui décide. Et c'est Allah Ta'ala qui veut ton bien. Garde-le en tête. L'Allahu arhamu bi'ibadihi min al-walidati bi-waladiha. Allah est plus miséricordieux envers ses serviteurs que la mère ne l'est envers son propre enfant. Et le prophète a vu une femme avoir perdu son enfant et elle le cherchait désespérément, puis on lui ramène son petit. Alors elle le met contre elle, elle le serre fort contre sa poitrine en pleurant. Alors le prophète observe la scène avec ses compagnons et leur dit, Atarauna hadhihi tulqi bi waladiha fi an-nar. Est-ce que vous pensez que cette femme-là peut jeter son fils dans le feu? Qalu la. Non, tant qu'elle est capable de l'éviter, elle l'évitera de le jeter dans le feu. Alors il a répondu, Allah a plus de miséricorde envers ses serviteurs que celle-ci envers son propre enfant. Donc quand tu es touché par la maladie, par la solitude, par les problèmes, les soucis, les inquiétudes, par la pauvreté ou par la difficulté, eh bien garde en tête que ça, c'est la rahma d'Allah subhanahu wa ta'ala. Une fois, Hisham ibn Abd al-Malik, un calife des musulmans, il était avec Omar ibn Abd al-Aziz, son cousin. Et il se rendait au pèlerinage. Et là, il s'est mis à pleuvoir une pluie forte, avec des vents très forts, avec les éclairs qui éclairaient le ciel en pleine nuit, et le tonnerre qui assourdissait les gens. Et là, Hisham ibn Abd al-Malik, le calife, il voit ça, il a cette scène, et il a peur. Subhanallah. Et là, Omar il se met à rire. Et là, Hisham dit, « Ma yutahikuka yabna ammi, pourquoi tu ris ?»« Oh, mon cousin !» Il lui dit, « Qala Allah Ta'ala, fanzur ila athari rahmatillahi kayfa yuhyi al-arda ba'da mawtiha. » Allah il dit, « Regarde les traces de la miséricorde d'Allah, comment il fait revivre les morts après, la terre après sa mort. » Il dit, « Hada kulluhu min athari rahmatihi, fa kayfa bi athari niqmatihi. » Et tu vois là, le tonnerre, la foudre, les éclairs, la pluie, le vent, ça, ce sont des traces de sa miséricorde. Comment sont alors les traces de sa punition? Ala kulli hal, le croyant est ta'ammal, il réfléchit, il médite sur ce qu'il y a autour de lui. Il ne doit pas juste prendre les choses comme elles viennent sans réfléchir, et se plaindre et se mettre en colère, jusqu'à dire « Pourquoi moi ?» Qu'est-ce que j'ai fait moi pour mériter ça? Subhanallah. Toi tu sais mieux qu'Allah ce que tu mérites en fait. Combien de fois, billah alaykoum, on a reçu des cadeaux de la part d'Allah, des bienfaits alors qu'on n'a rien fait pour les mériter. Quand on sait que pour un simple bienfait, un seul, le bienfait de la vie, si tu restais toute ta vie, de ta naissance à ta mort, en prosternation à invoquer Allah Ta'ala et à l'adorer, ce ne serait pas suffisant pour remercier Allah Ta'ala juste pour ce bienfait là, juste pour un seul. Et tu ne passes pas ta vie à remercier Allah Ta'ala. Tu ne passes pas ta vie en prosternation. D'ailleurs, si l'imam il reste trop longtemps en prosternation, il dit ouais, le sang il monte au crâne. Et on n'est pas content. Dès que l'imam il récite un peu trop de Coran dans la prière, on n'est pas content. Dès que la khutbah est un peu trop longue le vendredi, on n'est pas content. Alors que tu as l'occasion d'adorer Allah Azza wa Jalla en groupe, en espérant que la récompense qui te sera attribuée soit meilleure que ce que tu avais fait tout seul. Et forcément, ce sera le cas. Mais on n'est pas content. Mais on regarde pour nous, on ne dit rien. Mais des fois, quand c'est vraiment douloureux, quand tu as acheté une voiture, en économisant des années, tu en as marre d'acheter dans le bon coin des voitures à 1 500 euros. Cette fois-là, tu as acheté une vraie voiture. Tu travailles, tu fais des efforts, des sacrifices, tu serres la ceinture, tu arrives à mettre 20 000 euros de côté. Tu vas chez le concessionnaire, je dis, je veux celle-là, maintenant, tiens, 20 000 euros. Ça y est, après 15 ans de sacrifices, et de dur labeur, t'as une voiture neuve, WW. Tu sors, tu t'arrêtes au premier feu rouge, le feu passe au vert,
Tu t'engages et boum, il y a une voiture qui brûle le feu rouge à l'intersection et qui te rentre dedans. 20 ans! Et j'ai même pas pu emprunter 20 minutes! Ça fait mal! Et les exemples sont nombreux et variés. C'est comme on m'a parlé d'un homme, un ancien qui a grandi au bled et qui est venu travailler en France dans les années 70. Donc 30 ans, il est resté là, en France, hein, à travailler, 40 ans, jusqu'à avoir sa retraite et tous les mois mettre de l'argent de côté pour acheter une maison au bled. Et petit à petit, il a acheté le terrain, il a fait les fondations, puis le rez-de-chaussée, puis le premier étage. Il s'est dit quoi, j'ai pas galéré 40 ans pour rien, je vais me faire un vrai château. Les années passent, la maison grandit, et le jour où on l'informe que ça y est, la maison elle est finie, les murs ils sont peints, isolés, le carrelage, les tapis, les meubles, tout est posé, il meurt. Quand il le ramène au bled, pour l'enterrer, sa famille se dit quoi? Non. On va pas l'enterrer tout de suite. Ils l'ont ramené dans la maison, ils vont faire un tour dans la maison. Alors qu'il est mort. Ils ont pris son nash, vous savez, son brancard là. Et ils ont fait un tour à son cadavre de la maison. Comme ça, bada, il y aura au moins fait un tour. Mais laisse le temps même si tu veux, m'allège. Vous savez, quand j'étais en Égypte, j'étais étonné, j'étais dans un quartier, c'est un cimetière. Le quartier, c'est un cimetière. Et en fait, les gens... Je ne sais pas si ce sont des gens qui vivent dans le cimetière ou si ce sont les morts qui sont enterrés chez eux. Mais à la kulli hal, dans les maisons, il y a des tombeaux. Et les gens, ils vivent avec les morts. Subhanallah. Après, je ne dis pas pourquoi ils font ça. Peut-être que c'est faute de moyens, j'en passe. Je ne sais pas. Allah, je ne sais pas. En tout cas, c'est la réalité. Le mort, tu le mettes dans un trou, tu le mets dans un puits, tu le jettes dans le désert ou dans la mer, ça ne changera rien pour lui. Alors lui faire le tour du propriétaire après sa mort, ça ne changerait rien pour lui non plus. Il ne va pas se dire, ah j'aurais préféré du vert, et c'est pourquoi vous avez mis du jaune. Il ne va rien vous dire. Ça y est, Mcha, sa prochaine maison là, c'est sa tombe. Et comme il disait Ali ibn Abi Talib, il y a un homme qui est venu le voir, il lui a dit, Ya Amir al-Mu'minin, je viens d'acheter une maison. J'aimerais que tu m'écrives un acte de propriété qui prouve que c'est bien moi le propriétaire. Ali, il regarde comme ça parler et il voit que Rajul Moussab Bishay Emin al-Rafla. C'est quelqu'un qui, malheureusement, il est loin, il a besoin d'une leçon. Alors, il prend la feuille et il lui écrit quatre phrases. L'homme, il récupère la feuille pour la lire. Il dit Ishtara Fulan min Fulan daran laha arba'atu hudud. Haddun yantahi bihi ila dunya. Wa haddun yantahi bihi ila al-maut. وحد ينتهي به إلى الحساب وحد ينتهي به إما إلى الجنة وإما إلى النار. Là, il lit le papier qui est Ali lui écrire. Je sais quoi ça. Il dit un tel a acheté d'un tel une demeure qui a quatre limites. Une limite dont la fin est ce bas monde, et une autre dont la fin est la mort, et une autre dont la fin est le jugement, et une autre dont la fin est soit le paradis soit l'enfer. Et là, l'homme il n'a pas compris le message. Il lit le papier comme ça. Il dit, ah, Amir al-Mu'minin, j'ai-tu qu'à l'étaktouba li aqda milk, fakatabta li aqda janaza. Moi, je suis venu pour que tu m'écrives un acte de propriété, tu m'as écrit un acte de décès. Et là, Ali a dit, bon, on n'a pas compris. Alors, il lui déclame des vers de poésie. Al-nafsu tabki ala al-dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarkuma fiha. La dara lil-mar'i qabla ba'da al-mawti yaskunuha illa allati kana qabla al-mawti yabniha. Fa'in banaha bi khayrin taaba maskaluhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Amwaluna li dhawi al-mirath najma'uha wa duruna li kharabi al-dahr nabniha. Ila akhiri maqal. Donc il lui dit une poésie pour lui faire comprendre. Il dit l'âme a tendance à pleurer sur ce bas monde, alors qu'elle sait très bien que sa salvation réside dans le fait de la délaisser. Il n'y aura pas de demeure pour l'être humain dans l'au-delà, autre que celle qu'il a bâtie pour lui-même ici-bas. S'il l'a bâtie avec des bonnes choses, quelle merveilleuse demeure! Et s'il l'a bâtie avec des mauvaises, quel détestable bâtisseur! Nos biens, nous ne faisons que les amasser pour nos héritiers. Et nos demeures, nous ne faisons que les élever pour qu'elles soient détruites par le temps. Il a fait les maqas jusqu'à ce qu'il finisse en disant فَمَنْ يَشْتَرِ الدَّارَ فِي الْفِرْدَوْسِ يَعْمُرُهَا بِرَكَعَةٍ فِي ظَلَامِ اللَّيْلِ يُحْيِيهَا. Celui qui veut acheter une maison au Firdaus, qu'il la remplisse avec des unités de prière dans les pénombres, dans les ténèbres de la nuit. Et là, l'homme, le message, il est passé. Il s'est mis à pleurer et il lui a dit
أشهدك يا أمير المؤمنين أني تصدقت بهذه الدار على لله عز وجل ورسوله على الفقراء والمساكين. يا سلام. Il écoute le poème de Ali, ça le touche, et il se met à pleurer et dit à, ô commandeur des croyants, je te prends à témoin que cette maison que je viens d'acheter, je la donne, fils Abilillah, pour les pauvres et les gens dans le besoin. Toi, tu peux faire des doulos toute la journée, toute l'année, toute la vie. Si t'as qu'à avoir 100 euros, c'est bien. Pour elle, bien sûr, fils Abilillah. Mohim. Donc, cette demeure-là qu'on va construire, on l'a construit ici-bas. On l'a construit ici-bas. Et il faut savoir faire preuve, donc il faut retenir son nefs. Le nefs qui n'est pas content quand lui arrive des choses qu'il ne veut pas et qui se plaint. Mais la vraie patience, c'est au moment où ça arrive. Et même comme ça arrive à beaucoup de personnes, il leur arrive des problèmes et ils crient et ils hurlent et ils ne sont pas contents. Deux ans plus tard, ah, sabrin, alhamdoulilah, sabrin. Qui fait sabrin? Non, on ne se barre pas deux ans plus tard quand on a bien vidé son sac. On se barre au moment où ça touche. Maintenant, quand c'est trop tard, c'est plus du sabre ça. C'est parce qu'on n'a plus rien d'autre à faire que ça et parce qu'on a vidé le contenu de sa poitrine. Le sabre ala marati. Le sabre ala l'aqdar al-mu'lima ala marati. Il faut savoir que faire preuve de patience face aux décrets douloureux a des degrés. Al-wujud huwa al-katm. Al-tubqiya ma fi nafsik wa la tukhrijha. Voilà, tukhrijah. Il y a des degrés dans la patience. Heureusement pour nous d'ailleurs. Il y a ce qui est obligatoire. C'est de faire preuve de patience. Ça veut dire de garder au fond de toi ce qui brûle dans ta poitrine et de ne pas le sortir. On ne te demande pas de rien ressentir. Tu es un humain. Tu n'es pas fait de pierre ou de bois. Allah t'a créé des sentiments, des sensations. Tu ne peux pas les mettre de côté. C'est impossible. Mais quand tu ressens des choses mauvaises qui viennent de ton nefs, laisse-les à l'intérieur, ne les laisse pas sortir. Et ça, c'est obligatoire pour le croyant. Puis, on a al-rida. Être satisfait de ce qu'Allah Ta'ala a décrété pour nous. Même si c'est douloureux. Et ça, heureusement pour nous, c'est mustahab, c'est pas wajib. C'est recommandé, c'est pas obligatoire. Parce que si c'était obligatoire, beaucoup d'entre nous seraient dans le péché. Et enfin, le dernier degré, al-shukr. Al-shukr. Remercier Allah alors qu'il t'est arrivé une catastrophe. Ton enfant, il est mort. Ta femme, elle est morte. Ton père, il est mort. Ta maison, elle a brûlé. Ton argent, il a été volé. Tu dis, alhamdulillah. Tant mieux. Alhamdulillah. Et ça, c'est le plus haut degré. Remercier Allah face à la difficulté qui nous touche. C'est comme un homme est en train de manger. Et il y a quelqu'un qui vient le voir et lui dit, جئتك لأخبرك عن وفاتي أو بوفاة ابن ولدك. Je suis venu te voir pour te dire que ton fils vient de mourir. أحسن الله عزاءك في وفاة ولدك. L'homme il ne regarde même pas. Il lui dit, اجلس وكل معي. Assieds-toi et mange avec moi. L'homme il est étonné. Il dit, subhanallah, moi je te dis ton fils il est mort et tu me dis de m'asseoir et manger avec toi. Il dit, علمتو أنه ميت. Je savais qu'il était mort. Il dit, c'est pas possible. J'étais avec lui et il n'y avait personne d'autre que moi avec lui. Personne d'autre que moi ne sait qu'il est mort. Il dit, alimtu annahu sayamut yawma an wulid. J'ai su qu'il allait mourir le jour où il est né, où il est venu au monde. Yahkoun, il raconte une histoire d'un homme. Chaque fois, à longueur de temps, il disait, alhamdulillah, toujours, toujours. Wa ashabuhu aradu an yabtalu. Ses compagnons ont voulu le tester pour voir si c'était Alhamdulillah comme nous on dit. Alhamdulillah, khoya à la base. D'ailleurs, il y a une expression qui m'énerve, j'entends souvent, et il faut arrêter de la dire. Il y a des gens, ils sont là, tu leur dis ça va à la base. Il me dit, tant qu'il y a la santé, Alhamdulillah. Il ne faut pas dire ça. Tant qu'il y a l'iman, Alhamdulillah. Quoi demain, tu n'as plus la santé, tu ne diras plus Alhamdulillah. Combien d'entre nous ont été touchés par la maladie? Ça y est, ils sont exemptés de dire Alhamdulillah, hada ghalat kalam la yanbaghi an yuqal. Ayyub alayhi salam, pendant 20 ans, il a subi la maladie. Il ne s'est jamais plaint. Jamais. Il n'a même pas demandé à Allah Ta'ala de le guérir. Jusqu'au jour où deux hommes ont été le voir. Et Ayyub, tellement son corps a été en putréfaction, il y a une odeur mauvaise qui sortait de son corps, alors il s'est retrouvé dans une décharge. Il n'y a que là-bas où son odeur était supportable.
Il y a deux hommes de ses proches, ils ont été le voir, le visiter. Ils sont restés un peu plus, ils ont vu dans quelle situation ils se trouvaient. Subhanallah. Après, ils sont partis. Un d'entre eux, il a dit à l'autre, il dit, moi, je pense que Ayoub, il a dû faire un péché que jamais personne n'a fait. L'autre lui dit, pourquoi ? Il dit, ça fait 20 ans qu'il est dans cette situation et Allah, il n'a toujours pas guéri. Alors Ayoub, Hassem, il entend ce qu'ils ont dit. Et là, il dit à Allah, inni massani yadurru wa anta arhamur rahim. J'ai été touché par le mal, et c'est toi le plus miséricordieux des miséricordieux. Allah, il a guéri. Il n'a pas dit, Rabbi Shmini, même pas. Même pas. Ala kulli hal, le fait de remercier Allah, c'est le degré ultime. C'est le degré ultime. Et c'est, heureusement pour nous, pas obligatoire. D'ailleurs, même certains savants qui ont dit que certains salafs qui ont des réactions de ce genre-là vis-à-vis de leurs enfants quand ils sont morts, c'était khilaf sunnah. Ça se contredit la tradition du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Pourquoi ? Parce que le prophète, quand ses proches ils mouraient, il exprimait de la tristesse. Et il pleurait. Quand son fils Ibrahim il est mort, pourquoi il a pleuré sallallahu alayhi wa sallam. Au point où Sa'ad ibn Mu'adh lui dit « Awamin ka ya Rasulallah ? Même toi ?» Il a dit « Naam, innahu buka'u rahma » C'est un sanglot de miséricorde. وَمَنْ لَا يَرْحَمْ لَا يُرْحَمْ Et celui qui ne fait pas miséricorde, on ne lui fera pas miséricorde. Donc, la sunna, c'est justement, c'est pas parce qu'on pleure, on est triste, que ça ne veut pas dire qu'on est contre ce qu'Allah, que ça veut dire qu'on est contre ce qu'Allah il a décidé. Il a dit, عليه الصلاة والسلام, إِنَّ الْعَيْنَ لَتَدْمَعْ وَإِنَّ الْقَلْبَ لَيَحْزَنْ وَلَا نَقُولُ إِلَّا مَا يُرْضِي رَبَّنَا وَإِنَّ لِفِرَاقِكَ يَا إِبْرَاهِيمْ لَمَحْزُنٌ أو كما قال عليه الصلاة والسلام, il disait, l'œil, il pleure. Et le cœur, il est triste. Mais nous ne disons que ce qui satisfait notre Seigneur. Ça, c'est sabr. C'est de bloquer ton nefs au moment où c'est le plus difficile. ننتقل إلى الحديث الذي بعده وهو الحديث الثامن والعشرون. قال رحمه الله تعالى وعن أنس رضي الله عنه قال لما ثقل النبي صلى الله عليه وسلم أي في مرضه الذي توفي فيه عليه الصلاة والسلام جعل يتغشاه الكرب يتغشاه الكرب أي يشتد به الألم وهو القائل عليه الصلاة والسلام إن للموت لسكرات ويتغشاه أي كان يغمى عليه بين الفجنة والأخرى فيفيق فيغمى عليه مجددا مرة تلو الأخرى فيتغشاه الكرب أي شدة الموت وسكرات الموت قال الله عز وجل وجاءت سكرة الموت بالحق وجاءت سكرة الموت بالحق فالموت لا يأتي وحده يأتي معه السكرات والسكرات مأخوذ من السكر وهو ما يشعر به شارب الخمر عندما يغطى على عقله فيفقد وعيه فيفقد وعيه فالإنسان إذا أصيب بألم شديد يفقد وعيه كما يفقده الثمن السكران قال أنس رضي الله عنه لما ثقل النبي صلى الله عليه وسلم جعل يتغشاه الكرب فقالت فاطمة رضي الله عنها وكرب أبتاه ونحن عندما نقرأ قولها من عادة القراء أن يرفعوا أصواتهم وهذا في الحقيقة لا ينبغي أن يكون لأن فاطمة بنت محمد رضي الله عنها وصلى الله على أبيها وسلم ما كان لها أن ترفع صوتها في حضور أبيه عليه الصلاة والسلام بل قالت ذلك توجعت بصوت منخفض لأن رفع الصوت بالوجع نوع من النياحة والنياحة من كبائر الذنوب ولما لم ينهها النبي صلى الله عليه وسلم عن فعلتها هذه دل على أنها ليست مكروهة ولا محرمة ودلت على أنها ليست من النياحة المحرمة قالت وكرب أبتاه تتوجع لألم أبيها
وقد جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم يوعك كما يوعك الرجلان من هذه الأمة، لأن له الأجر مرتين عليه الصلاة والسلام، فكان يتألم أكثر مما يتألم غيره عندما ينزل به الموت. فقال عليه الصلاة والسلام يريد أن يهون عليها الأمر وأن يخفف من ألمها وحزنها على أبيها، قال عليه الصلاة والسلام: ليس على أبيك كرب بعد اليوم. وهذا يدل على أن كلامه هذا كان في صبيحة يوم وفاته عليه الصلاة والسلام، وقد توفي يوم الاثنين من ربيع الأول. فقال لها: ليس على أبيك كرب، أي ألم وشدة بعد اليوم، وأنه عما قريب سيسلم الروح إلى بارها عليه سبحانه وتعالى. فلما مات عليه الصلاة والسلام قالت فاطمة رضي الله عنها: يا أبتاه أجاب ربا دعاه، يا أبتاه جنة الفردوس مثواه، يا أبتاه إلى جبريل ننعاه. تقول رضي الله عنها: يا أبتاه أجاب ربا دعاه، يعني الله سبحانه وتعالى دعا نبيه مصطفى عليه الصلاة والسلام. وقد جاء في حديث أبي سعيد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صعد المنبر فقال أن الله تبارك وتعالى خير عبدا من عباده بين هذه الدنيا والآخرة فاختار ما عند الله سبحانه وتعالى. قال أبو سعيد: لم يخطر ببال أحدنا أن العبد المخير هو النبي صلى الله عليه وسلم إلا عند أبي بكر رضي الله عنه، فتفطن للمقصود وجعل يبكي وقال: نفديك بآبائنا وأمهاتنا وأبنائنا وبناتنا يا رسول الله. ولم يفهم الصحابة رضي الله عنهم لماذا قال أبو بكر هذا الكلام. فقال النبي صلى الله عليه وسلم بعد ذلك أن الله تعالى اتخذه خليلا كما اتخذ إبراهيم خليلا، ولو كنت متخذا أحدا من أمتي خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا، لكنها أخوة الدين، إلى غير ذلك مما جاء في الحديث. على كل حال، النبي صلى الله عليه وسلم خيره الله عز وجل بين أن يبقى حيا بين أمته، بين أفراد أمته، وبين أن يرجع إلى مولاه سبحانه وتعالى. وتقول عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم لما مات كان آخر ما قال: إلى الرفيق الأعلى، إلى الرفيق الأعلى من الجنة، يعني ربه سبحانه وتعالى. أجاب ربا دعاه: يا أبتاه جنة الفردوس مثواه. والجنة لها درجات ولها ثمانية أبواب، ودرجات الجنة تذهب عليا، وللنار دركات وهي تذهب سفلى، ولها سبعة أبواب، لكل باب منهم جزء مقسوم. واختلف العلماء في أسماء هذه الدرجات وهذه الأبواب، والمقصود أن الفردوس هو أعلى ما في الجنة من الدرجات، والفردوس في كلام العرب هو البستان الملتف بالأشجار المثمرة، الأشجار المثمرة التي تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. واختلف العلماء هل كلمة الفردوس كلمة عربية أصلية أم معربة، وقيل أن أصلها فارسي، والأصل في فردوس أن يعوض عن الفاء بالباء فيكون بردوس، ثم تغير أخذ اليونان إلى الفرس، ثم أخذ اللاتينيون إلى اليونان، وأصبحت كلمة بارادايس
بارادايس تجد الشبه البين بين كلمة فردوس وبارادايس، والمعنى واحد، فالفردوس أعلى ما في الجنة من الدرجات، وفي الفردوس 100 درجة، في الفردوس كله، في الفردوس كله 100 درجة، وأعلى ما في درجات الفردوس المقام المحمود والوسيلة التي لا ينبغي لعبد إلا لعبد من عباد الله أن يسكنها، وهو النبي صلى الله عليه وسلم. قالت يا أبتاه جنة الفردوس مأواه، والمأوى بمعنى والمثوى والمأوى والمصير بمعنى واحد. يا أبتاه إلى جبريل ننعاه، والنعي هو الإخبار بموت الرجل أو بموت المرأة، هذا هو النعي. إلى جبريل ننعاه، أي نخبره بوفاة النبي صلى الله عليه وسلم. والنعي له حكمان، التحريم والإباحة، فيكون النعي محرما إذا كان على صفة أهل الجاهلية عند موت أكابرهم وساداتهم وشرفائهم، فكان الواحد منهم إذا مات كانوا يتباهون به ويفتخرون به ويبالغون في مدحه والثناء عليه، هذا هو النعي المحرم. أما النعي الذي هو مجرد إخبار الناس بوفاة أحدهم، هذا لا حرج فيه، لا سيما إذا كان القصد منه اجتماع الناس لأجل الصلاة عليه، فكلما ازداد عدد الحاضرين كان الأجر أعظم، فلذلك لا حرج في من ينقل هذه الأخبار بين المسلمين لأجل أن يحضروا الصلاة عليه. ثم نترك ما تبقى من الحديث إلى ما بعد الترجمة إن شاء الله. puis on passe au hadith suivant, le hadith numéro 28, rapporté par Anas ibn Malik رضي الله عنه, rapporté lui-même par Sahih, par l'imam al-Bukhari dans son Sahih, d'après Sulaiman ibn Harb, d'après Hamad, d'après Thabit, d'après Anas. Le hadith, on reviendra au sanad après, c'est pour ça que je voulais citer, sinon je ne l'aurais pas dit, ce n'est pas la peine. Mais le sanad, il a une importance, je le dirai à la fin, inshallah, si j'arrive à la fin du hadith, avant la fin du dars. Al-Shahid, c'est que Anas nous rapporte que lorsque le prophète, alayhi salatu wassalam, est tombé malade, jusqu'à ce que cette maladie l'alourdisse, l'empêche de se déplacer, de bouger. Et c'était la maladie qui a été la cause de sa mort. Eh bien, plus la maladie avançait, plus le prophète souffrait et subissait ce qu'on appelle les affres de la mort, l'agonie, une agonie très douloureuse. Et d'ailleurs Allah dit dans le Coran, les affres de la mort viennent avec la vérité. Donc lorsqu'on meurt et qu'on agonise, on ressent une douleur intense. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam, lui, en qualité d'être humain, n'échappait pas à la règle, mais en qualité de meilleur des prophètes et des hommes, a donc souffert encore plus que les autres. Ibn Mas'ud radiallahu anhu le voit rentrer, le rentre le visiter alors qu'il était malade, et il le voit souffrir énormément. Il dit, ya Rasulallah, certes tu souffres énormément. Quand il lui répond, oui, je souffre comme souffriraient deux hommes parmi vous. Et là, Ibn Mas'ud lui dit, tu souffres autant parce que ta récompense est multipliée par deux? Et là, le prophète lui répond, oui, c'est le cas. Donc, le prophète a énormément souffert, au point où il lui arrivait de perdre connaissance, plusieurs fois de suite. Il perdait connaissance, puis il reprenait ses esprits, puis il reprenait connaissance, ainsi de suite. Et il demandait à ses épouses de lui apporter de l'eau dans de différentes sources de Médine, dans différents récipients, et il plongeait ses doigts à l'intérieur et il se mouillait avec le visage pour rester conscient. Et il répétait la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat. Certes, la mort a des affres terribles. Donc le prophète a passé un moment très difficile avant de quitter ce bas monde, alayhi salatu wassalam, afin qu'Allah azza wa jalla lui élève encore plus ses degrés
et lui multiplie encore plus ses récompenses. Et sa fille Fatima radiallahu anha était avec lui. À savoir que Fatima radiallahu anha était la dernière des survivantes, si on peut l'appeler ainsi, parmi les enfants du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Le prophète il a eu 6 enfants avec Khadija bint Khuwaylid, 4 filles et 2 garçons, Umm Kulthum, Ruqayya, Zainab et Fatima. Et il a eu aussi Abdullah et Al-Qasim. Puis, longtemps après, avec Maria, une esclave qui lui était offerte par le roi égyptien, il a eu un petit garçon qu'il a appelé Ibrahim. Tous ses enfants sont morts de son vivant, alayhi salatu wassalam. Les garçons n'ont pas vécu longtemps. Le plus vieux d'entre eux a vécu 18 mois. Quant à ses filles, elles sont mortes les unes après les autres. Umm Kulthum, non, Ruqayya, elle est morte pendant la bataille de Badr. Puis, c'était l'épouse de Uthman, radiallahu anhu. Puis, le prophète l'a mariée à Umm Kulthum, qui est morte quelques années plus tard. Puis, Zaynab, qui était mariée à Abu al-As, qui n'était pas encore musulman, était restée à Mecca loin de son père. Puis, quand elle est revenue à Médine et que son mari s'est converti à l'islam, quelques années plus tard, elle est morte. Il ne restait que Fatima, radiallahu anha. Sa mère, elle est morte, ses sœurs, elles sont mortes, ses frères, ils sont morts. C'était la seule personne qui restait avec le prophète de sa famille directe, alayhi salatu wassalam. D'ailleurs, les savants ont dit que si Fatima, radiallahu anha, c'est la plus noble des femmes du paradis et qu'elle fait partie des 4 meilleures femmes de l'humanité, qui sont Asiya, Maryam, Khadija et Fatima, c'est parce que Fatima est le dernier membre de la famille directe du prophète à avoir vécu sa mort, à avoir été présente lors de la mort du prophète sallallahu alayhi wa sallam. D'ailleurs, elle est morte 6 mois plus tard. Et ce même matin, le prophète lui a dit ce qu'on va dire après, il lui a murmuré à l'oreille une chose, et elle s'est mise à pleurer. Puis, il lui a murmuré à nouveau une chose à l'autre oreille, et elle s'est mise à rire. Et là, Aisha radiallahu anha, elle a dit, jamais j'ai vu quelqu'un passer des larmes au rire aussi vite que ce jour-là. Après, le prophète, il le quitte, il dit à Fatima, qu'est-ce qu'il t'a dit? Qu'est-ce qu'il t'a fait pleurer, puis il t'a fait rire? Alors Fatima a dit, jamais je ne divulguerai le secret que mon père il m'a confié. Après la mort du prophète, Aïcha revient à l'attaque. Ça, le prophète, il est mort. Et là, le secret, on peut le dévoiler. Alors, dis-moi maintenant, qu'est-ce qu'il t'a dit? Il m'a dit la première fois que tous les ans, pendant le mois du Ramadan, le prophète Jibril alayhi salam lui faisait lire le Coran entièrement. Cette année, il lui a lu 2 fois. Et j'ai compris que ça veut dire que mon échéance était proche et que j'allais bientôt mourir. Alors j'ai pleuré. Puis, il lui a dit, sache que tu seras la première de ma famille à me rejoindre et que tu seras la plus noble des femmes au paradis. Et là, elle a ri. Donc, il y a des savants qui ont dit, parmi Ibn Kathir, rahmatullah alayhi et d'autres, que Fatima radiallahu anha est morte de tristesse. 6 mois après la mort de son père, elle a tellement pas supporté cette séparation qu'elle en est morte. Et ça, c'est quelque chose de commun, de connu. Quand l'amour, il est intense, au point où, lorsqu'on perd l'être aimé, on n'a plus de goût à la vie, et puis petit à petit, le corps abandonne là. Eh bien, comme elle a souffert face à la mort de son père plus que n'importe qui d'autre, jusqu'au point où elle est morte, alors elle a mérité par cela la place qui lui est réservée au paradis et parmi les meilleures femmes de l'humanité. Hassan ibn Thabit radiallahu anhu disait dans le poème dans lequel il faisait les éloges funèbres du prophète sallallahu alayhi wa sallam, il disait wama wa hal adalat raziyatu wa hal adalat raziyatu halikin raziyat yawmin mata fihi Muhammadu وما فقد الماضون مثل محمد ولا مثله حتى القيامة يفقد يبكون من تبكي السماوات يومه ومن قد بكته الأرض فالناس أكمد إلى آخر ما قال. Il a dit, est-ce que dans l'univers, depuis le début de la création, une catastrophe a déjà été pire que la catastrophe du jour où le prophète il est mort? Et est-ce que les gens avant nous ont déjà perdu quelqu'un comme Mohammed? Et est-ce que les gens après nous perdront quelqu'un comme lui? Tous ceux qui sont dans les cieux et sur terre ont pleuré sa mort. Et certes, ils ont eu bien raison de le faire. Et la tristesse qu'on éprouve face à la mort de quelqu'un est proportionnelle à l'amour qu'on avait pour lui. Plus on l'aimait, et plus on est triste lorsqu'il meurt. Et à l'inverse,
Quand on ne ressent rien pour lui, eh bien, on n'est pas triste pour autant lorsqu'il meurt. Donc Fatima radiallahu anha, la dernière de ses filles, sa chair, et le prophète il l'aimait énormément, alayhi salatu wassalam. Aisha radiallahu anha, elle reconnaissait la démarche du prophète lorsqu'elle voyait Fatima radiallahu anha marcher. Et lorsque le prophète il recevait la visite de sa fille Fatima radiallahu anha, il se levait vers elle pour l'accueillir et il la faisait s'asseoir là où il était assis. Et lorsque Ali radiallahu anhu voulait épouser une deuxième femme, la fille d'Abu Lahab, le prophète a dit quoi? Non. Il ne convient pas à ce que la fille du prophète d'Allah et la fille de l'ennemi d'Allah soient réunies sous le même toit. Soit tu gardes Fatima toute seule, ou soit tu la divorces et tu épouses qui tu veux. Et là, Ali radiallahu anhu, il a gardé Fatima radiallahu anha. Et d'ailleurs, il n'a pas eu d'autres épouses du vivant de Fatima radiallahu anha. Après sa mort, il a eu d'autres femmes. Il a créé. Donc, si on voulait parler de Fatima, on pourrait en parler beaucoup. Radiallahu anha wa ardaha. Donc, lorsqu'elle était avec le prophète, son père. Donc, tous les musulmans qui ont vu le prophète, qui se sont assis avec lui, qui l'ont entendu, qui l'ont côtoyé, qui l'ont connu, l'aimaient plus que leur père, que leur mère, que leur frère, que leur soeur, que leurs enfants. Le jour de la conquête de la Mecque, quand le père d'Abou Bakr s'est converti à l'islam, Abou Bakr l'a ramené son père jusqu'au prophète. C'était un vieillard, il avait les cheveux et les sourcils et la barbe blanche comme la neige. Quand il a vu le vieillard, il a dit « Halla akhbartani fana atiya shaykh » Il a dit « Abou Bakr, pourquoi tu ne me l'as pas dit? C'est nous, on aurait été voir le vieil homme. » Quand il a dit « Non. Huwa ahaqqu min an ya'tiyak » C'est lui qui doit venir te voir et pas l'inverse. Ala kulli hal, quand le père d'Abou Bakr s'est converti à l'islam, Abou Bakr se met à pleurer, radiallahu anhu. Là, le prophète dit, pourquoi tu pleures? C'est un jour de fête. Ton père s'est converti à l'islam. Tu devrais être heureux. Il dit, ya Rasulallah, moi j'aurais préféré que ce soit Abu Lahab qui se convertisse plutôt que mon père. Comme ça, c'est toi qui sois heureux, qui seras heureux et pas moi. Parce que ta joie, elle prévaut sur la mienne. Et moi, ce que je veux, c'est que tu sois heureux, toi, même si moi je ne le suis pas. Chouf, darajat al-hub. Al-mahabbatu sadiqa. Regarde le vrai amour. C'est pas comme nous, on est là. J'ai dit quoi, moi? Abu Talib. Hassan, barakallahu fik. Abu Talib. Zakallahu khaira. J'ai dit Abu Talib. Abu Lahab, sabqul islam. Abu Talib. Parce que pourquoi tu voulais que son oncle Abu Talib se converse à l'islam? Mais Allah, il en a voulu autrement. Ala kulli hal, c'est ça le vrai amour. Que tu veuilles pour celui que tu aimes ce que lui veut pour lui-même, même si ça ne te plaît pas toi. C'est ça le vrai amour. Amma, que tu l'aimes et que tu t'en fiches de ce que lui il aime, tu ne l'aimes pas en vrai. C'est pas vrai. Donc Fatima radiallahu anha avec son père. Oh. Ça y est, le micro, il a pas supporté. Il a pu supporter la voix. Attends, on va voir si. Tiens, Abdelrahouf, tu veux bien s'il te plaît essayer d'éteindre le. Ah bah c'est revenu. C'est revenu, barakallah. Il a eu peur de toi, il s'est remis en marche. Il dit, Abdelrahouf, faut pas me faire pour chercher des problèmes avec lui. Je vais me remettre en marche. Ala kulli hal. Donc Fatima radiallahu anha, la dernière des filles du prophète, sallallahu alayhi wa sallam, la plus proche du prophète, celle qu'il aime le plus, elle assiste à l'agonie de son père. Elle le voit souffrir. Elle le voit perdre connaissance. Elle sait qu'il va mourir. Il lui a dit. Alors elle s'écrie, « Wa karba abata. » Oh, que la douleur de mon père est grande. Et là, quand on narre l'histoire, on la raconte, on a tendance à exagérer quand on cite cette phrase-là. On a tendance à crier limite. Mais en vrai, ce n'est pas une bonne chose. Pourquoi? Parce que Fatima radiallahu anha, elle n'a pas crié quand elle a dit ça. Parce que crier dans ce contexte-là, ces circonstances-là, ça revient à se lamenter et à se plaindre, chose qui n'est pas tolérée dans notre religion. Et le fait que le prophète ne lui ait pas reproché d'avoir parlé ainsi prouve qu'elle a bien parlé et qu'elle s'est bien exprimée et qu'elle n'a pas exagéré. Donc elle montre sa douleur par rapport aux souffrances que son père il subit à travers cette phrase-là qu'on appelle en arabe al-nudba ou bien al-tawadjou. C'est juste une expression, on va dire, on transforme la phrase pour faire comprendre la douleur qu'on ressent. Et donc, le prophète, il voit sa fille souffrir.
il la voit triste et il ne veut pas voir sa fille triste. Et même si c'est lui qui souffre, même si c'est lui qui est malade, même si c'est lui qui est sur le point de mourir, il fait son possible pour la rassurer et pour la consoler. Alors il lui dit, Laïsa ala abiki karabun ba'd al-yawm. Plus jamais, après cette journée, ton père ne souffrira. Plus jamais. Allah Azza wa Jal a voulu, de par sa miséricorde, sa sagesse immense, faire subir à son prophète et messager, et bien-aimé et ami intime, des moments difficiles, des circonstances lourdes et douloureuses, pour qu'il soit un exemple pour nous dans toutes choses. Et pour qu'il soit le meilleur dans tous les domaines. Le meilleur dans la reconnaissance et le meilleur dans la patience. Même quand c'est face à des choses difficiles et douloureuses. Allah dit dans le Coran, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٍ. Il y a pour vous, dans la personne du prophète, sallallahu alayhi wa sallam, le meilleur des exemples et le meilleur des modèles. Alors, il console sa fille et la rassure et apaise sa tristesse à un moment pour lui qui est dans lequel il souffre énormément. Laïsa ala abiki karbon ba'd al-yawm. Je souffre aujourd'hui. Et sa vie entière a été une succession de souffrances. Pas seulement, certes, mais beaucoup. Quand il a reçu la révélation, les propres membres de sa famille l'ont pris comme ennemi. Abu Lahab. Et d'autres, parmi ses oncles. Ceux qui le considéraient comme étant le digne de confiance et le véridique de façon absolue, l'ont pris comme ennemi et ont fait de lui le pire des menteurs. On l'a attaqué, on l'a expulsé, on a cherché à le tuer. De sa vie, il a vu les hommes et les femmes qu'il aimait le plus mourir les uns après les autres. Il a vu Uthman ibn Mad'un, Abu Salama, mourir pas longtemps après la hijra. Il a vu Hamza et Mus'ab ibn Umair et d'autres mourir le jour de Uhud. Et il a vu ses filles et ses fils mourir les uns après les autres. Il a vu son épouse Khadija, qu'il aimait par-dessus tout, mourir. Il a été constamment touché par les épreuves. Et à chaque fois, il ne s'est jamais plaint. Il a toujours fait preuve de la patience la plus exemplaire et de l'endurance la plus totale, afin qu'il soit pour ceux qui le suivent le meilleur des exemples. D'ailleurs, il se mettait en colère quand on lui posait des questions et qu'il répondait, qu'il faisait ces choses-là. Et les gens disaient, ouais, mais nous, on le fera pas, on évitera de le faire. Il dit, bon, pourquoi vous voulez pas le faire, alors comment je le fais? Ou toi, t'es le prophète, Allah t'a pardonné tout ce que tu fais. Donc ça sous-entend que, donc c'est bon, je peux faire ce que je veux, Allah me pardonne de toute façon, c'est pas grave. Non. Et là, il se mettait en colère, alayhi sallam. Il disait, ana atqakum lillahi wa akhshakum lah. Moi, je suis celui parmi vous qui craint le plus Allah, qui a le plus peur de lui. Même si Allah lui a pardonné tous ses péchés, c'était le plus loin des humains de la désobéissance d'Allah subhanahu wa ta'ala. Alors, finalement, le prophète il meurt, alayhi sallam. Et là, Fatima radiallahu anha, elle exprime à nouveau sa tristesse, son chagrin énorme après avoir perdu son père. Celui qu'elle aimait le plus, celui qu'elle aimait par-dessus tout, celui que tous les croyants ils doivent aimer plus que leurs parents, que leurs enfants et que leur propre personne. Omar radiallahu anhu l'a dit au prophète, ya Rasulallah, wallah, que je t'aime plus que mes parents, que mes enfants et que tout ce que je possède, pas plus que je ne m'aime moi-même. Je dis non, Ibn al-Khattab, non, tu ne seras un réel croyant que lorsque tu m'aimeras plus que tes parents, que tes enfants, que tout ce que tu possèdes et que ta propre personne. Alors Omar s'est mis à réfléchir comme ça, à peser le pour et le contre, et il a dit, j'ai bien réfléchi à la Rasulallah et finalement je t'aime plus que moi-même encore. Et après tu lui as répondu, Al-Ana ya Omar, Al-An. Ça y est, maintenant t'es un vrai croyant, maintenant. Mais avant ça, tu n'étais pas encore arrivé à ce degré-là. Ça doit tous le faire normalement ça. Mais concrètement parlant, est-ce que c'est vrai? Est-ce que vraiment on aime le prophète plus que toute chose, plus que nous-mêmes? Alors Fatima radiallahu anha, elle dit, ya abata, oh mon père, ajaba rabban da'a, il a répondu à un seigneur qui l'a appelé. Et fi'lan, Allah azza wa jalla t'appelle lorsque tu meurs. Comme dans la fin de surat al-Fajr, quand Allah ta'ala dit, ya ayatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. Oh toi l'âme apaisée,
Retourne vers ton Seigneur satisfaite et agréée. Et Allah, il a appelé son prophète et ses messagers. Et les prophètes ont un rang spécial, et de par ce rang spécial, ils ont le droit à un traitement de faveur. Et avant de mourir, on leur laisse le choix. Est-ce qu'ils veulent rester ici-bas, ou bien est-ce qu'ils veulent rejoindre leur Seigneur, subhanahu wa ta'ala, dans l'au-delà. Et il n'y en a pas un à qui la proposition a été faite sans qu'il ne choisisse de retourner auprès de son Seigneur, subhanahu wa ta'ala. Abu Sa'id al-Khudri, radiyallahu anhu, il rapporte que le prophète, sallallahu alayhi wa sallam, dans les derniers jours qu'il a vécu, est monté sur le minbar et s'adressait aux gens. Il leur a dit, un serviteur parmi les serviteurs d'Allah, Allah lui a laissé le choix entre ce bas monde et entre l'au-delà. Il a choisi l'au-delà. Et là, Abu Sa'id, Abu Moussa, j'ai un doute, un des deux, Abu Moussa, Allah, Abu Moussa. Il dit, on a tous compris que le prophète, il faisait référence à quelqu'un parmi tant d'autres et qu'il ne visait pas sa propre personne, sauf Abu Bakr. Lui a compris que le prophète, il faisait référence à lui-même. Alors il explose en sanglots et il crie, il s'écrie, « Ya Rasulallah, nous offrirons en rançon pour toi nos pères, nos mères, nos fils et nos filles. » Et les sahabas ne comprennent pas la réaction d'Abu Bakr. Alors qu'à ce moment-là, c'était seul qui avait compris. Puis après, le prophète, il a vu la réaction d'Abu Bakr, radiallahu anhu, il dit, « Allah m'a pris comme ami intime. » Comme il a pris Ibrahim comme ami intime. Et si j'avais dû prendre quelqu'un dans ma communauté comme ami intime, j'aurais pris Abu Bakr. Mais c'est la fraternité religieuse et la compagnie qu'il m'a offerte tout au long de sa vie. Donc, et avant la mort du prophète, juste au moment au même où le prophète allait mourir, Aïcha radiallahu anha nous dit que les dernières paroles que le prophète a prononcées, c'est « Ila al-Rafiq al-A'la » vers le compagnon ultime, le compagnon suprême, Allah subhanahu wa ta'ala. On lui a laissé le choix une dernière fois au dernier moment. Tu veux rester avec eux ou tu veux rejoindre le compagnon ultime? Il a répondu, il a Rafiq al-A'la. Wa fi riwaya bal al-Rafiq al-A'la. Au contraire, al-Rafiq al-A'la. Thumma arsala yadahu wa fadat ruhuhu wa aslama ar-ruha ila bariha. Et c'est ainsi qu'il est mort alayhi as-salatu was-salam. Donc ajaba rabban da'a. Et on va tous répondre à l'appel de notre Seigneur, tous. Et ce qui est préférable, c'est qu'on réponde à l'appel de notre Seigneur ici-bas, alors qu'on est encore vivant, afin que lorsqu'on répondra à l'autre appel, ça se passe dans de bonnes conditions. Allah dit dans le Coran, « Ya qawmana, ajibu da'i Allahi wa aminu bihi, yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. » Ô notre peuple, répondez à celui qui vous appelle vers Allah et croyez en lui afin qu'il vous pardonne de vos péchés et vous préserve d'un châtiment douloureux. Istajibu li rabbikum min qabl an ya'tiya yawmun la marad lahu min Allah. Répondez à votre Seigneur avant que ne vienne un jour que personne ne pourra repousser après qu'Allah a ordonné qu'il ait lieu. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. Oh vous qui avez cru, répondez à Allah et à son messager lorsqu'il vous appelle à ceux dans quoi il y a votre vie. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Qu'ils me répondent et qu'ils croient en moi afin qu'ils soient bien aiguillés, bien dirigés, bien guidés. Donc tu veux qu'Allah y réponde à tes appels, eh bien réponds aussi. Et lorsque tu répondras à l'appel ultime avant de rendre ton âme à son propriétaire, eh bien, et que tu la rends dans les meilleures conditions, réponds-lui alors que tu es en pleine possession de tes moyens. Puis elle dit, « Ya abata, jannatul firdaus ma'wa. » Le paradis du firdaus est son refuge. Al-firdaus, chez certains savants, c'est un des noms du paradis. Chez d'autres, c'est le nom de certains degrés du paradis. Et on sait que le paradis a plusieurs degrés qui partent du plus bas au plus haut. Et que les 100 derniers degrés, c'est le Firdaus. Et que le Firdaus, le plus haut des degrés, c'est l'Wasila. Et que l'Wasila, eh bien, il n'y a que le prophète sallallahu alayhi wa sallam qui l'atteindra. Et il sera le seul à occuper ce degré-là, le plus haut degré des degrés du paradis. Et le mot Firdaus en arabe fait référence à un jardin fruitier. Un jardin qui est entouré par des arbres fruitiers, de plein de fruits, de sortes de fruits différentes, qui poussent tout au long de l'année. Et d'ailleurs,
pour la, l'anecdote étymologique, le mot Firdaus, les savants divergent, est-ce qu'il est d'origine arabe ou bien est-ce qu'il est d'origine étrangère mais qu'il a été arabisé. Après, on le retrouve dans d'autres langues. On le retrouve en perse, on le retrouve aussi en grec et en latin. En perse, on dit Faradis. Faradis. Et en grec et en latin, on dit Paradisio. Et en français, on dit paradis aujourd'hui. Donc, l'évolution du mot Firdaus a donné naissance au mot paradis qu'on connaît aujourd'hui. Et en anglais, paradise. Et quand on va... Bon, l'accent est un peu fatigué, t'as vu ? Et quand on revient dans les langues plus latines, l'espagnol ou autre, c'est paradisio, qui est beaucoup plus proche du latin et du grec et du perse et qui ressemble au mot Firdaus en arabe. Ala kulli hal, al-Firdaus, c'est le plus haut degré, c'est le nom des plus hauts degrés du paradis. Et le prophète occupera le degré ultime de ces degrés-là. Il a jannatil firdaus, ou jannatul firdaus, c'est ma'wa. Wal ma'wa, wal maswa, c'est le refuge. C'est l'endroit vers lequel on retourne pour se protéger, pour se réfugier. Puis elle finit en disant, ya abata, ila jibril anan'a. Nous, entre guillemets, nous présentons nos condoléances à Jibril, l'ange Gabriel. Et anna'i en arabe, c'est le fait d'informer au sujet de la mort de quelqu'un. Quand quelqu'un est mort, d'informer les gens qu'il est mort. Et en islam, il existe un na'i interdit et un na'i toléré. Le na'i interdit, qui consiste à reproduire ce que faisaient les Arabes avant l'islam. Lorsque l'un d'entre eux mourait, notamment quelqu'un, une figure prestigieuse, une figure importante, quelqu'un de noble ou autre, on avait tendance à exagérer lorsqu'il mourait en grossissant ses qualités, et des fois même en allant jusqu'à mentir en disant il était comme ci, il était comme ça, c'était le plus beau, c'était le plus grand, et ils se forçaient à pleurer, ils en faisaient même trop. On allait voir des bakkaïn, des gens qui pleuraient, qu'on payait pour qu'ils pleurent sur les morts. Eh bien, si en islam des gens font la même, agissent de la même façon après la mort de quelqu'un, ce sera interdit et ça ressemblera à ce que faisaient les gens avant l'islam chez les Arabes. Par contre, si c'est le simple but d'informer les gens de la mort de quelqu'un, c'est justement qu'il soit présent à sa prière funéraire et qu'il soit le plus nombreux possible pour prier sur lui, alors il n'y a pas de mal, Inch'Allahu Ta'ala. Parce que je me rappelle au début quand sur internet on commençait à trouver des gens qui envoyaient des textos, bien des tweets ou bien je ne sais pas quoi d'autre encore, comme quoi Fulan il est mort en telle mosquée, ça la janaza. Il y en a qui sont venus dire c'est l'ayajouz de faire le na'i et ramener le hadith dont je vous ai parlé tout à l'heure. Mais non, ça ne concerne pas ce cas-là. Et dans les kulli maqamin maqam. Puis le hadith est fini en disant, donc ça c'est Anas qui rapporte, فَلَمَّا دُفِنَا قَالَتْ فَاطِمَةُ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهَا أَطَابَتْ أَنفُسُكُمْ أَنْ تَحْثُوا عَلَى رَسُولِ اللَّهِ التُّرَابِ. Donc alors que les sahaba رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ enterraient le prophète sallallahu alayhi wa sallam, Fatima رَضِيَ اللَّهُ عَنْهَا elle était debout sur les bords du trou, elle a dit à Anas, ô Anas, comment vous vous sentez de recouvrir le messager d'Allah Ta'ala de terre? Comment vous vous sentez? Et Anas radiallahu anhu ne lui a rien répondu. Et elle ne voulait pas leur faire de reproches à ce moment-là. Mais c'est la tristesse et la mélancolie qui l'a emporté. Et aussi, le prophète était la source de joie des compagnons des musulmans radiallahu anhu majma'in. Au point où Anas radiallahu anhu l'a dit le jour où le prophète arrive à Médine, Ada aminhu kullash kullashay. Il a illuminé toutes choses. Et le jour où il est mort, Azlama minhu kullash. Toute chose est devenue sombre. Abu Sa'id radiallahu anhu, il a dit, on n'a pas fini, ma nafadna aidiana, yani on était en train d'essuyer nos mains après avoir enterré le prophète, hatta ankarna qulubana. Jusqu'à ce qu'on ne reconnaisse pas nos propres cœurs. Ils ont senti dans leur poitrine une sensation qu'ils n'avaient jamais ressentie depuis que le prophète était avec eux, sallallahu alayhi wa sallam. Leur journée entière était pleine de joie et de bonheur aux côtés du prophète sallallahu alayhi wa sallam, même si ils passaient des jours difficiles, même si ils étaient face à l'ennemi, même si ils étaient face à la maladie, même si ils étaient éprouvés. Tant que le prophète était avec eux, tout allait bien. Après la bataille de Uhud, eh bien, il y a une femme qui demande le prophète comment il va. Elle dit huwa bi khair, lakinna nu'azzik fi abna'ika faqad qutilu jami'an. Il va bien le prophète. Mais nous te présentons nos condoléances dans tes fils, ils sont tous morts durant la bataille. Elle leur a dit, elle leur a répondu, Wallahi,
soit vous montrez le prophète il va bien, soit je vais faire un malheur. Alors il est passé, ils m'ont dit, ah ouah, kama tuhibbin, il est comme tu aimes le voir. Alors elle a fini en disant, kullu musibatin ba'daka jalal. Toute catastrophe après le prophète est insignifiante. Son père, son mari, ses enfants, ils meurent, c'est pas grave, tant que le prophète est vivant, alayhi wa sallam. C'est comme ça que les sahaba radiallahu anhu vivaient avec le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Et le jour où il est mort, ils n'ont pas eu d'autre choix que de l'enterrer. C'est lui qui leur a enseigné de faire un signe avec leur mort. C'est la sunna d'Allah ta'ala dans sa création. Alors ils l'ont enterré, Fatima radiallahu anha a dit, est-ce que vous vous sentez bien de recouvrir le prophète de terre? Alors que c'est par lui qu'Allah vous a fait sortir des ténèbres vers la lumière? Et bien entendu, leur âme ne pouvait pas se sentir bien face à cela. Mais il n'a fait que leur ordonner et ils ont obéi. Et pour finir ce hadith-là, comme j'ai dit tout à l'heure, il est rapporté par Al-Bukhari, d'après Sulaiman ibn Harb, d'après Hammad, d'après Thabit, d'après Anas. Et quand Anas il a rapporté le hadith à Thabit, il a pleuré. Et quand Thabit il a rapporté le hadith à Hammad, il a pleuré. Et quand Hammad il a rapporté le hadith à Sulaiman, il a pleuré. Et il y a un shir, en 1371, il a rapporté le hadith de son shir. Et son shir, quand il lui a rapporté, il a pleuré. Et il l'a rapporté de son shir. Il y a eu 25 personnes entre le shir dont je vous parle et Al-Bukhari. Et il n'y en a pas un d'entre eux qui a rapporté le hadith à son élève sans qu'il ne pleure en le rapportant. Et ce genre de façon, on appelle Al-Musalsal. Le hadith, quand on le rapporte en respectant la façon dont le shir l'a utilisé quand il l'a rapporté. Il y en a qui faisaient un mouvement, qui se levaient, qui s'asseyaient, qui faisaient un mouvement avec leurs mains, qui riaient ou autre. Et il y en a qui ont pleuré. Et ce hadith-là, il est musalsal bil buka. Il a été rapporté de shir par shir jusqu'au dernier, tous en pleurant. Et ça, c'était à l'époque où les cœurs étaient vivants. À l'époque où les gens ressentaient vraiment la tristesse lorsqu'on leur parlait de la mort du prophète, alayhi salatu wassalam. Ah, mais aujourd'hui, malheureusement, nos cœurs sont envahis et habité par l'amour de ce bas monde jusqu'à ce que malheureusement ça ne nous fasse plus rien d'entendre ce genre d'informations. Le shahid dans le hadith, c'est que le prophète sallallahu alayhi wa sallam fait preuve de patience face à la maladie et à sa souffrance dans les moments les plus difficiles. Et c'est comme ça que le croyant doit agir, doit faire preuve de patience comme le prophète a fait dans la maladie et face à la mort, et ne pas se plaindre et surtout s'opposer et contester la décision d'Allah subhanahu wa ta'ala. Vous savez, il y a beaucoup de gens qui viennent nous voir, des personnes âgées ou d'autres, qui nous disent, mes parents ils sont malades, ils sont fatigués. Quel âge ton père est là? 90 ans. Demande à Allah qu'il le guérisse. Non, demande à Allah qu'il le guérisse. Mais mes frères, mes soeurs, on va tous mourir, tous, à un moment ou à un autre. Surtout qu'on est vieux comme ça, on est plus proche de la mort que de la vie. Donc il faudrait peut-être demander à Allah Ta'ala de faciliter la mort, d'alléger la souffrance, et surtout de faire qu'on meure dans de bonnes conditions, de bonnes circonstances, qu'on ait comme dernière parole la ilaha illallah. Mais les gens, ils ne demandent pas ces choses-là comme voir les imams. Ils ne leur disent pas, mon père il a 90 ans, demande à Allah qu'il lui facilite la mort. Et on sait tous, quand nos parents ils sont vieux, ils sont malades, en opération après opération, fragilité, impossible de bouger, ils sont toujours à l'hôpital. Ça y est, on sait que la fin elle est proche. Même des fois pour eux, les personnes concernées elles-mêmes, les vieillards ou les vieilles, qui sont vraiment âgées, qui sont vraiment malades, ils ne supportent pas vivre comme ça. Eux-mêmes sont les premiers à demander la mort. Mais on les aime tellement qu'on ne pense pas à cette situation, cette option-là, alors que c'est la plus logique. Alors en vrai, on devrait dire Allahumma ktub lil hayata ma kanat al hayatu khayran li. Waktub lil wafata ma kanat al wafatu. C'est comme ça qu'il a pris l'affaire, sallallahu alayhi wa sallam. Oh Allah, écris-moi la vie tant que la vie est un bien pour moi. Et écris-moi la mort tant qu'elle est un bien pour moi. Ala kulli hal, on doit faire preuve de patience dans les moments les plus difficiles et les plus douloureux, comme le prophète l'a fait, alayhi salatu wa sallam. Wa nasallu Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana inda al-bala'i min as-sabirin. وأن يجعل النبي صلى الله عليه وسلم خير أسوة لنا في جميع الأحوال إنه ولي ذلك والقادر عليه. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.